Mae yna rheolau yn yr Undeb Ewropeaidd sy'n effeithio ar busnesau a cwmnïau a diwydiant yng Nghymru a bob un ohonyn ni yn ein bywydau bob dydd. Achos syniad Farchnad Sengl yw bod pawb yn cystadlu yn ôl yr un rheolau. Does neb yn cael mantais anheg yn cynnwys cymorth gan unrhyw lywodraeth. Ac mae hyn wedi achosi tipyn bach o broblem i ni yng Nghymru'r wythnos hon. Hynny yw bod na honiad bod y rheolau ddim yn cael ei gweithredu yn iawn yn Prydain. A pam mae hyn yn bwysig i ni? Wel, achos bod e'n effeithio ar y diwydiant llechi yng Nghymru. Nawr, yn hanesyddol, mae llechi yn bwysig iawn. Yn ein hanes diwydiannol, mae e fel glo a dir wedi cyfrannu at creu y Cymru sydd gyda ni heddi. Ond mae'n bwysig heddi hefyd achos bod cannoedd o bobl yn gweithio yn y diwydiant. Dyn ni angen llechi ar gyfer y to, ein tai wrth gwrs, bod ni yn mewnforio gormod, dylen ni fod yn defnyddio mwy o llechi o Gymru. Ond mae e hefyd wedi creu diwydiant arall, crefftau, anrhegion sydd hefyd yn bwysig. Felly mae llechi yn rhywbeth sydd yn arbennig i ni yng Nghymru. A dyna pam dwi'n cwrdd â pobl o'r diwydiant yr wythnos hon yng Nghymru yn Penrhyn. Dwi wedi bod yn cwrdd â'r Comisiwn yr wythnos hon. Dwi'n cydweithio gyda aelodau Plaid Cymru yn San Steffan ac ar y cynghorau lleol i amddiffyn y diwydiant, ond i sicrhau bod gyda fe dyfodol llwyddiannus iawn. Mae hyn yn bwysig dros ben i ddiwydiant Cymru ac i economi Cymru gyfan.